Que Dios bendiga sus trabajos, que Dios bendiga sus manos. Hoy que agarré el pinche remo, me di cuenta que a veces digo que mi vida es difícil y no me he fijado que la vida de los demás es verdaderamente difícil. Dios bendiga el trabajo de cada quien a lo que sabe hacer. Dios bendiga el fruto de tu trabajo y tus manos, porque hoy ganarse la vida es algo bien difícil. Y todos los días, todos, no nada más tú, todos salimos a ganarnos el pan, la chuleta, en algo.